Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün, robot Roomba E5 modelinizin bakımını yapacağız ve pil ile filtresini nasıl değiştireceğinizi göstereceğiz. Bu işlemleri yaparken, bazı önemli aletlere ihtiyacınız olacak. Öncelikle, bir yıldız tornavida, bir düz tornavida ve bir temizleme fırçası edinin. İlk olarak, Roomba'nızı kapatmayı unutmayın. Ardından, alt kısmındaki kapak vidasını yıldız tornavida ile gevşetin. Vidayı çıkardıktan sonra, kapağı dikkatlice kaldırın. İç kısımda, filtreyi bulacaksınız. Filtrenin yerini değiştirmek için, eski filtreyi çıkartın ve yenisini aynı yere yerleştirin. Bu noktada, eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Şimdi, pil değişimine geçelim. Roomba'nın alt kısmında, filtre karşısında yer almaktadır. Yine yıldız tornavida ile pilin üzerindeki vidaları gevşetin. Vidasını çıkardıktan sonra, pili dikkatli bir şekilde çekerek çıkarın. Yeni pili takmadan önce, eski pilin bağlantı noktalarını kontrol edin. Eğer bağlantılar dağınık veya kirli görünüyorsa, bir temizleme fırçası ile bu alanları nazikçe temizleyin. Yeni pili yerleştirdikten sonra, vidaları sıkıca yerine oturtun. İşlemlerimizin geri kalanında, Roomba'nın iç kısmını temizlemeyi unutmayın. Temizleme fırçası ile tekerleklerin etrafındaki toz ve kirleri temizleyin. Roomba'nın performansını artıracaktır. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra, Roomba'nızı tekrar kontrol edin. Eğer her şey yolundaysa, kapakları kapatın ve vidaları sıkıca yerine getirin. Unutmayın, tamir öncesi fiyat teklifi alarak, işlemlerinizi daha öngörülebilir hale getirebilirsiniz. Son olarak, Roomba'nızı açarak, yeni pilin ve filtrenin doğru çalıştığını test edin. Eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, telefon yok, seyahat yok anlayışla yanınıza gelerek yardımcı olabileceğimizi unutmayın. Roomba'nız artık temizliğe hazır. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.